24 persona lo partisipá na e sena aki i nos ta hopi kontentu ku e komunidat ku a respondé hopi lihé. Den frakshon di 24 ora ya kaba nos kuponan a sera i esei ta duna un satisfakshon grandi, so nos por kuminsá bon, pero tambe marka inisio na esun otro ku lo bai bini den e tempu i e tempu venidero. E ta krea un impakto pasobra ku bo ta un konvivensia. I dor di konvivensia, e persona ku ta partisipá lo tin un awareness i lo tin pregunta. Den kasi tur nos edishon, na final personanan ta tin pregunta over di nan bista i kisas preokupashon ku nan mes tin. Manera nos por duna nan informashon deseá. Serka FAVI, prevenshon ta keda importante, mesun importante ku e parti di siña biba ku limitashon, prevenshon ta importante. Segun World Health Organization, mayoria di problema di bista por wòrdu prevení. I e úniko manera ku nan por wòrdu prevení, si wòrdu detektá na tempu. Dus esei tambe ta parti di nos Dare the Darkness, ku nos ke krea e konsientisashon. Mas nan ta bisa ku tantu e kos ta pasa serka di bo, bo no ta worry muchu. Pero ora ku bo haya un momento ku bo sabi, a eksperensiá 2 ora, ta impaktante, ta ya, bo ta great, nos a pasa un momento great ku otro personanan, pero na final e mensahe bo a bai kuné kas. I nos ta semper tur ku a bin e sena, despues a trese nan famia bèk, òf despues a organisá pa un grupo di familiar, pasobra nos ta hasi esei tambe, paske Dare the Darkness un proyekto ku nos por hasi privatisá, pa gruponan, ku bisa nos tin aki na 24 hende, nos ke eksperensiá, nos ke duna bèk na FAVI, pero nos ke haya eksperensia tambe, tambe nos por provide esei awor aki, di mas komunidat.